สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มนั่งสมาธิกันเลยค่ะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. ให้เราผ่อนคลายนะคะ เปิดมือสองข้างไว้บนตักค่ะ มองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของท่านสีมาตาจีสักครู่หนึ่งค่ะ สัมผัสถึงกุนดาลินีตอบสนองต่อ การปรากฏอยู่ต่อท่านสีมาตาจีตรงหน้าเรานะคะ สังเกตบนศาสราระค่ะ นี่คือการเชื่อมต่อ นี่คือโยคะ Let us relax. Open both hands on the lap. Look at Shimataji forehead. Observe Mother Kundalini respond, rising up and connect us to the all-pervading power at Sasarara. ยกพลังและทำบันดาลค่ะ I'll teach you how to raise your own Kundalini, which is your own. Now put your left hand in front of the Kundalini. Here. All of you sitting down. Can you see me? Put your left hand like this. Just like this in front. Like this in front. This hand like this. The right hand has to be moved up, front, down, back. Like that. Clockwise. You have to raise it. Now, let us raise our Kundalini. Start it moving slowly like this, like this, like this. And throw your hands up absolutely loose and then give it a twist. Throw your head back and now give it a knot. That's one. You have to do it twice. Again, let's do it. Hold the hand in front and start moving it. Take it up, throw your hand and just give it a twist. And here it is. Third time, you have to give 3 twists. You can do it at home. Throw back your hands, head and hands loose and give it one, then the second one, and then the third one, like this. Now see, it will improve.
Now, there's one thing more one must learn, how to give protection to your aura. That is very important. Protection to your aura, I wish people knew how to do it. They would have saved themselves in many troubles. Is to put your left hand like this. And with the right hand, you move it like this. From here, move it. 1. Go back. 2. 3. 4. 5. 6. 7. This is how you give protection to yourself. Now see your vibration. All right? Respect. เราหลับตาลงนะคะ we close our eyes สองมือวางบนพระแม่ธรณีค่ะ both hand on Mother Earth สัมผัสถึงความรักและการเชื่อมต่อของตัวเรากับธาตุดินที่ยิ่งใหญ่คือพระแม่ธรณี Let us feel Mother Earth, feel her love and connection between us and the greatest earth element. พระแม่ธรณีได้โปรดให้อภัยที่ลูกสัมผัสท่านด้วยเท้าตั้งแต่เช้าจนเย็นขอท่านได้โปรดชำระล้างและมอบความสมดุลและมอบคุณสมบัติของท่านให้แก่ข้าพเจ้า Mother, please forgive me that I touch you with my feet morning to evening. Please balance me and bless me with all of your qualities. ตั้งสติที่จักระที่หนึ่งค่ะ we put attention on Muladhara, the first chakra. ขอสีคเนชาขอความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาจงตื่นขึ้นในตัวของข้าพเจ้าสีคเนชา and innocence please awaken within me. มือซ้ายเปิดหงายกลับไว้บนตักนะคะ มือขวาวางไว้ที่ท้องน้อยตรงกลางก็คือจักระที่2สวาทิสถาน Left hand open on the lap, right hand on central swadhisthana. คุณแม่ได้โปรดมอบความรู้ที่บริสุทธิ์สติที่บริสุทธิ์และความคิดสร้างสรรค์แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้า Mother, please bless me with pure knowledge, pure attention,
and the divine creativity. ขวาเลื่อนขึ้นมาที่นาบีค่ะ dry hand on central นาบีคุณแม่ได้โปรดมอบความสงบและความสมดุลและธรรมะให้แก่ข้าพเจ้า Mother please give me the peace balance and ธรรมะตั้งสติไปที่ void นะคะรอบๆนาบี You put attention around นาบี which is void area คุณแม่ข้าพเจ้าคือกุรุของตนเองและจิตวิญญาณคือกุรุของข้าพเจ้า Mother I am my own guru and the spirit is my guru ขวาวางที่หัวใจซ้ายค่ะ Dry hand on our left heart ด้วยความกรุณาของท่านข้าพเจ้าคือความรักที่บริสุทธิ์ Mother by your grace I am the pure love ขอให้แสงแห่งจิตวิญญาณส่องสว่างขึ้นในตัวของข้าพเจ้า Let the light of the spirit light up within me ขอให้แสงสว่างแห่งจิตวิญญาณนำทางข้าพเจ้า Please allow the light of the spirit guide me มือขวาวางที่หน้าผากค่ะ Right hand on our forehead bend our head down ก้มศีรษะลงค่ะคุณแม่ลูกให้อภัยทุกคนรวมทั้งตนเอง
Mother, I forgive everyone, including myself.มือขวาวางกลับลงบนตัก right hand back on the lap สังเกตที่ศาสราระค่ะ we observe our ศาสราระ คุณแม่ได้โปรดนำลูกเข้าสู่สภาวะของจิตวิญญาณ สัจจิตอนันดา สัจธรรม สติรู้และปิติสุข Mother, please take me to the spirit state, the pure spirit. Attention, the truth, and joy. อยู่ในสมาธิสักครู่ค่ะ We sit in silence. สาสภาวะนี้ไว้แล้วฟังคำสอนจากท่านสีมาตาจีค่ะ We keep this state by listen to Shimataji teaching. As you know, Sri Shiva is the reflection of Sadashiva within us. I've already told about the reflection. Sadashiva is the God Almighty, the one who sees the play of Adishakti. But he is the Father who is watching each one of his creation or her creation. His support to Adishakti is entirely, fully strengthening. There's no doubt in his mind about the capability of the Adishakti. But when he finds that
In the play of Adi Shakti, the people or the world as such try to disturb her or spoil her work. Then he gets into his wrathful mood and he destroys all such people, and maybe he destroys the whole world. On one side he is wrathful, no doubt. On the other side is the ocean of compassion and joy. That's why when it's reflected within us, we get our self-realization. We get the light of our spirit, and we get into the ocean of joy. Also, he is the ocean of knowledge. So, those who get self-realized get the knowledge of the divine, which is very subtle, permeating into every atom and molecule. The power of this knowledge is there. His style is such that in his compassion he forgives even very cruel Rakshasas if they dedicate themselves to him, because his compassion has no limits. And sometimes the same people who are blessed by him try to trouble the devotees of Adishakti. But it is just to create a drama, an event. Unless and until there is some drama, people won't understand. We had to have Ramayana, we had to have Mahabharata, we had to have Christ being crucified, we had to have Muhammad being tortured. All that drama was there because without events, people don't remember. So in the spiritual life of human beings, they have seen lots of dramas between the blessings of Shiva and the powers of the Adishakti. As the time has moved, today in the history of spirituality, a great discovery has been made. That people can get their realization in the collective mass. Thousands can get their realization. Now we should know what is this realization we have got. What does that mean? And what is the culminating point? First of all, I have to tell you, the mind about which we speak and depend upon is a myth. There's nothing like mind. Brain is reality, not the mind. Mind is created by us reacting to outside. Either we react to conditionings or to our ego. Thus this mind is created like bubbles on the ocean of reality. But that's not reality. With this mind, whatever we decide, we know is very limited, elusive, and sometimes shocking. The mind always moves in a linear direction. And because there's no reality in it, it recoils and boomerangs. Thus, all the
enterprises, all the projections so far we have done, it seems come back to us. Whatever they discover comes back to us as a big destructive power or a very big shock. So one has to decide what to do, how to be out of this trap of our mind. Kundalini is the solution. When she is awake, she takes you, with that awakening, she takes you beyond your mind. The first thing is to go beyond your mind. With mind, you will do many things, but it will not be satisfying, it will be not a solution, it will not help you. And when we start depending too much on our mind, we develop all kinds of physical, mental, emotional problems. Now the latest is the stress. And the stress has no solution, they say. But in Sahaja Yoga, we find the solution by crossing over this mind. It's like a barrier for our advancement. So, when you get your realization, you must understand that your Kundalini has taken your attention beyond the mind. Now, this reaction to outside has come because we human beings have a prism-like brain, or we can say prism-like skull. And when the energy passes into it, I have explained it in my books, it goes into bifurcations, or you can say diffractions, by which our attention goes out and we react. If we react too much, then these bubbles create a very horrible mind which can lead to any kind of thing. It justifies itself, it pampers your ego. The ego and the conditioning that creates this mind start using, and this mind for the purpose of their fulfillment of their all the accumulation of ideas and thoughts which has no backing, which has no reality with it. It's like we make the computer. Ultimately we become slaves of the computer. We make the watches ourselves and then we become slaves of the watches. That's how it dominates human beings. And when a person who has a very strong mind decides to destroy like Hitler did with some idea, he can go on destroying, which has a very far-fetched effect on our culture, on our spirituality. Now the first step is to become thoughtlessly aware, where you cross your mind. You go above your mind. Mind cannot affect you. This is the first stage, as we call it, thoughtless awareness. Second one is where you start seeing the working of this Parama Chaitanya, of this all-pervading power, and you start becoming aware that there is a lot of truth in what Mataji says, that there is this power which works out many things. It works miraculously so many things for you. It gives you blessings, it guides you, it helps you. In so many ways it helps you. It gives you good health, good wealth, and also a very good society of very beautiful people in the collective. All that you can see clearly is happening here. Now this happening of achieving thoughtless awareness is very simple and easy.
But to maintain at that point is difficult. We still react and we think. Anything you see, you react. To get to that point in thoughtless awareness is first to change your attention. Now, for example, once we were climbing a very high mountain to see one temple called Palitana. Myself, my son-in-law, and my daughter. And we were really tired because we had to climb I don't know how many steps. And when we went up, we were tired, and there was a little canopy made of beautiful marble carving. So we just laid down there. They were very tired, and they said, "What is this kind of a temple?" Grudging. While I looked up and I saw lots of beautiful elephants were carved. So I told my son-in-law, "Look at these elephants. They all have tails of different types." He said, "Mommy, we are all dying. How can you see the tails of elephants?" But if just to divert their attention from that tiredness, I told them that why not see these tails of the elephant, which is very different. So what happens that when you are putting your attention so much to outside all the time, then you must first of all also divert your attention. For example, you see these beautifully made things here. Your attention is something else. Just try to enjoy the beauty of that. See, there are beautiful carpets here. Just look at them without thinking. Because they don't belong to you, so no headache. They belong to somebody else. It's very good. Otherwise, if it belongs to you, you start thinking, "Oh my God, I've spreading them here. What will happen? They have to be insured," or some sort of thing like that. That's common human reaction. But if it doesn't belong to you, you can watch it nicely. Now you watch it and don't think. You'll be amazed when you see the beauty that is put inside this. You'll see the artist who has put his joy, his exuberance into it. And you'll be amazed after realization that this exuberance will fill into you and a cool kind of a relaxation will come into you. And this Kundalini will rise and you will become steady in your thoughtless awareness. So whenever you look at anything, look at any beautiful thing, even say today's election, just watch the man who is elected. Watching him itself gives him blessings, gives him better ideas. You get also ideas which are coming from reality, which are there. How to make this man a successful person, or this country a successful democracy. All these things happen when your attention is diverted from criticizing, from reacting. Just you watch, become the witness, try to witness it. It's not so very yet practiced. So far I've seen that whenever even we achieve our realization, we don't realize that we have to witness everything. When you start witnessing through your spirit, then you don't see the bad points of another, but you see the good points. เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังต่อนะคะ อยู่ในสมาธิซึมซับคำสอนจากคุณแม่ค่ะ Let us meditate and absorb her teaching.
thank you to Shimataji Res Kundalini and Take Bandan ขอให้ทุกท่านขอบคุณคุณแม่แล้วก็ยกพลังธรรมบันดันปกป้องจักระค่ะนี้เรามารู้จักกับสทาชีวะแล้วก็ชีวะให้มากขึ้นนะคะสทาชีวะอย่างที่เรารู้ว่าก็คือพระเจ้านะคะหรือจะเรียกว่าอะไรคือก็แล้วแต่คัมภีร์แล้วแต่ศาสนานั้นนะคะก็คือสิ่งสูงสุดนะคะแล้วก็ชีวะคือเงาสะท้อนภาพสะท้อนของสทาชีวะนะคะแล้วก็สัตตินะคะก็คือพลังอำนาจของท่านนะคะอาดิชัตติสทาชีวะเป็นดวงอาทิตย์สัตติก็คือแสงอาทิตย์นะคะและเงาของดวงอาทิตย์นั้นที่สะท้อนอยู่บนพื้นน้ำนะคะก็คือศิวะหรือจิตวิญญาณของเราคือสภาวะของความเป็นจิตวิญญาณของเราคือสภาวะเดิมแท้สภาวะที่บริสุทธิ์ของเรานะคะซึ่งในตัวมนุษย์ก็สถิตอยู่ที่หัวใจซ้ายของเรานะคะและมีบัลลังก์อยู่บนสหัสราระศิวะคือบิดานะคะคือพลังของฝ่ายชายนะคะส่วนสักติอดิชัตติคือคุณแม่คือพระแม่พลังของฝ่ายหญิงนะคะพลังของสักติสะท้อนอยู่ในตัวเราคือกุนดาลินีนะคะที่อยู่ที่กระเบนเน็ตศิวะนะคะก็จะสทาศิวะนะคะก็จะสนับสนุนงานของสักตินะคะงานของสักติก็คืองานที่เกิดจากความปรารถนาของท่านแล้วก็ความรักนั่นเองและท่านก็มีอีกหน้าที่หนึ่งก็คือนอกจากความรักแล้วก็คือทำลายสิ่งที่ไม่ดีค่ะสิ่งใดที่ขัดขวางงานของสักติท่านจะทำลายนะคะในคุณสมบัติเดิมแท้ของท่านนั้นคือความรักความปิติสุขนะคะแล้วก็ท่านให้แสงสว่างภาพสะท้อนของสถาศิวะหรือเรียกว่าศิวะหรือเรียกว่าจิตวิญญาณในตัวมนุษย์นั้นจะให้แสงสว่างเมื่อกุนดาลินีนะคะตื่นขึ้นกุนดาลินีในกระเบนแบบนี้นะคะตื่นขึ้นแล้วค่ะตื่นขึ้นมานะคะจะทำให้จิตวิญญาณหรือศิวะในตัวของมนุษย์นั้นสว่างขึ้นนะคะจิตวิญญาณนั้นมีอยู่ในตัวมนุษย์อยู่แล้วค่ะไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะแต่อยู่ในสภาวะนิ่งเฉยนะคะสภาวะพยานแต่เมื่อกุนดาลินีตื่นค่ะจิตวิญญาณนี้จะเริ่มสว่างให้แสงสว่างและแสงสว่างนี้จะนำทางเราผ่านไวเบรชันเราจะผ่านประสบการณ์นะคะหลายๆท่านเจอประสบการณ์ว่าไวเบรชันนี้นำทางเราอย่างไรบอกทางเราอย่างไรนะคะไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยในชีวิตหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการเติบโตหรือว่าเรื่องใหญ่ๆนะท่านชี้นำท่านบอกทางเราค่ะเพียงแต่เราจะต้องตั้งสติเราค่ะจะต้องอยู่กับภายในและเชื่อมต่อเราจึงจะมีปัญญาญาณที่จะรับรู้ถึงการนำทางนั้นนะคะท่านเป็นมหาสมุทรของความรู้ซึ่งความรู้นี้เป็นความรู้ที่ละเอียดลึกซึ้งแทรกซึมนะคะบางทีเราอาจจะไม่สามารถอธิบายออกมาหรือว่าไม่เหมือนกับความรู้ที่เราอ่านจากตำราเป็นข้อ1 2 3แต่ว่ามันลึกซึ้งซึมซับอยู่ภายในนะคะเหมือนกับเวลาที่เราฟังคำสอนจากคุณแม่แล้วไวเบรชั่นนั้นตรงเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนแปลงเราจากภายในแล้วเกิดภูมิปัญญาจากภายในนะคะแล้วทำให้เราเปลี่ยนไปเป็นความรู้ที่ละเอียดลึกซึ้งแล้วก็แทรกซึมและอยู่ในทุกหนแห่งนะคะแล้วก็ความรู้นี้จะสร้างดราม่าพลังงานนี้สร้างดราม่าต่างๆเพื่ออะไรเพื่อให้เราเติบโตแล้วก็เข้าใกล้ท่านมากขึ้นนะคะเป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์มากขึ้นค่ะและความสามารถของศิวะก็คืออภัยอย่างมหาศาลนะคะแม้แต่พวกราชสะอสูรทั้งหลายนะคะถ้าหากว่าอสูรปฏิบัติเพื่ออุทิศตนนะคะแต่ท่านก็ให้พรท่านก็ให้อภัยนะแต่ว่าหากผู้ใดค่ะทำการขัดขวางทำลายงานของอดิชักติค่ะก็จะต้องถูกทำลายลงค่ะด้วยพลังเอกเดชารุตราของท่านนะคะส่วนมนุษย์เรานะคะก็คือ
มีสิ่งที่ขัดขวางทำให้เราไม่สามารถสัมผัสกับแสงสว่างไม่สามารถรับรู้ถึงการนำทางและไม่สามารถกลายเป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์นั้นได้เพราะว่าเรามีอีโก้เรามีเงื่อนไขนะคะตรงนี้นะคะตรงอักยาตรงนี้เข้ามาเบียดเข้ามากดนะคะทำให้การเชื่อมต่อไม่เกิดขึ้นนั่นก็คือความคิดของเรานั่นเองนะคะพิษที่หลอกเราอยู่ตลอดเวลาพาเราไปทางนั้นทางนี้นะคะปนเปื้ออีโก้มันผุดขึ้นมาตลอดเวลาแล้วก็ทำให้เราคิดเข้าข้างตัวเองค่ะทำให้ไม่เห็นการนำทางนะคะจิตวิญญาณจะบอกเราแล้วว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ไม่ควรทำแต่ว่าเราก็ด้วยอีโก้ของเราค่ะมันก็เข้าข้างตัวเองว่าทำได้นะคะคือหาเหตุผลมาสปอร์ตสารพัดว่าฉันจะทำแบบนี้แหละนะคะแต่กุนดาลินีค่ะจะพาเราขึ้นไปอยู่เหนืออีโก้และซูเปอร์อีโก้อยู่เหนือความคิดนะคะนั่นก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่เราอยู่ในสภาวะที่ไม่มีความคิดเลยนิ่งนะคะนิ่งสงบนั่นคือการทำงานของกุนดาลินีค่ะซึ่งทำให้เรารู้สึกนิ่งความคิดหายไปไม่มีอะไรมาหลอกเราเลยและสภาวะนั้นคือสภาวะแห่งจิตวิญญาณที่สติเรามั่นคงอยู่นะคะแล้วก็ไม่มีความคิดและสามารถที่จะเห็นความสวยงามเห็นความสุขในทุกๆสิ่งรู้สึกผ่อนคลายและอยู่ในสภาวะของพยานได้อย่างเต็มที่นะคะมันก็คือสัจจิตอนันดาสัจธรรมความรู้นะคะจิตตะคือสติแล้วก็อนันดาปิติสุขที่ไม่มีประมาณนั่นคือสภาวะของพาราซิมพาเทติกที่สมบูรณ์แบบนะคะคือ joy ปิติสุขผ่อนคลายนี่ก็คือสภาวะที่จะเกิดขึ้นนะคะจิตวิญญาณไม่ใช่อะไรที่ลึกลับหรือว่าเกินจะเอื้อมถึงนะคะแต่ว่าเราสามารถสัมผัสได้ทุกครั้งค่ะที่เรานั่งสมาธิเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาฟังตอนที่2กันต่อนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มานั่งสมาธิด้วยกันค่ะพรุ่งนี้เจอกันตี 5:50นะคะสวัสดีค่ะเจชิมาตาจี